Agkuman isang ading kaw. Sa dino ti pagtrabahuan ni Tata Waldo ita. Ay, iso ti mga aywan iti sabong amula da Bus Jimmy, manang. Ay, wad. Nadamag ko apimanaw kano ti sigod at trabahador da. Naimbag man tay naladalat ta uray kas jay ti edad na. Ay, wanlat ta manang. Kinapudno na. 3 abulan ni tatang iti trabaho na. Naimbag man tamanusan na. Ni tatang pa iti ko na manang. Di na kayat dayjay ti agyan lang iti balay. Ay kagagagay aading ko. Sipod pa'y ngamin ide kat nagagat ni Tata Waldo. Dumayo pa'y ang makipurdiya Ay, wan nga rod manang. Nasobraan ti kinagagat na. Nasaya at batkit de. No adda pakipurdiyaan na. Tapno adda matliw-liwana. At iti sweldo, Tata Waldo. Dahito lang ti sweldo iti 5 bulan, Sir Jimay. Ay nawaw. Apay, ada reklamo yo? 10,000 lang matintid mo. Saan ka di 5,000 per month tinagtulagan ta? Anong sampay lang dayta? Taday talati kwarta. Nag-deliver kayo iday. Saan ka di, sir? Wen, saan pa'y nga ro nagatang? Awan pa'y ti buyer. Sige. Ano, saklatan ti aguray. Kasta, saan mo't anadagsan ti trabaho yun iti unay? Kan may sa, pagyamanan nyo ki diya, tauray kasta ti edad nyo. Inala kayo, kas trabahador ko. Anya ngay lakay, binayadan ka di ti buyer ti sabong nga in-deliver mo iti kalman. Kapilitan na, nangina ti sabong ita bakit? Tingay sweldo ni Tata Waldo, inted mo ka din lakay. Nalpasan, inted ko itay. Apay ayan, agad asal salud-sudan. Tapno mailistak. Masapula ya. Narigat no saan tayo nga aglista. Amangan no adda malipatan. Ay na po, lista-lista dita. Awanin ti adu asa o. Alaing kakit di agsyawaran, tamangan ta inton madamdama. Nanganak ko ni Jirwar. Mangan kamaten, tapno makainan na tamaten. Adamatin yawi diyo akar ni tatang. Naala konti sweldo. Iswagi mata nga kanakaw. Kalpasan ti 5 bulan. Intad damat laangan. Manungay tintad ti boss mo, tatang. 10,000. Anya? 10,000 laang ti sweldo yo iti 5 bulan, tatang. Kunak man no 5,000 per month tinagtulagan niyo. Wan, awan kanupay ngamin na ilako da. Anya? Naladaw lang arudan ti sweldo yo. Kurang pa'y titad da. Ay nawaw, ada ayamat kasta. Sana balay. Ano san tayo nga urayan anak ka? Parang mailako da ti sabong. Kat maitidan ti kurang ti sweldo. Agreklamo kayo mat ngamin atatang. Amangan matnuwan kayo latan awan iti bagbagada kada kayo. Itinan to ka daw. Kumusta nga iti trabaho ni Tata Waldo iti sabungan, Jimmy lakay? Fit mayat ah. Makatawan na matgaya man lakay. Kunak tumat ngamin kan ka. Agbayag ni Tata Waldo. Kadagiti amin ang nagbalin at trabahador mo, isula ang tibin mayag. Una tanaano sakkan ko na. Rumbang laang alakay. Narigat ti agsapol iti trabahador ita apanawang. Ay, bakit? Irwar mo man, timpalabak akal lugong. Sa dino ti papanamaya? Mapanak ije sabungan Inak bisitaen no adda mabalin na mailakaw. Sumuro taklakay. Ay, sanan. Agbati ka la dito balay. Agluto ka kid iti pangaldawan ta. Ay, si kamagayam, sir. Awan pa'y maitad ko asweldom ita, tata. Ha? Awan pa'y maipasweldo kada kayo, tanababati sabong. Ano sa nyo ti aguray, Una. Awan marami dak no kasta. Mayat, talaga nga uto-uto na ito alakay. Ay, ag-deliver kayo kadiman dita, sir. Wen, irwar mo dagiti daduma. Tulungan na ka mga ibunag. Ay, awan panikot, sir.
Mabit lang ta mga lak iti pagkargaan tayaw. Adaman madlaw ko, tatang. Ay nawaw. Anya day tamadlaw maaw. Isang anak kaw. Kasla na bayag mata na saan kaya nagsusweldo. Naminduan sa laang mata nagsweldo kayo. Upat a bulan na yung tinabayadan. Anda pa'y walaw asaan ang nabayadan ta awan kanupay kwarta ni sir. Imposible mat no awan ti mabatbati iti bayad ti sabong da. Kat weekly mat no ag-deliver da. Di mabakano nga raw. Nababakano dagiti potted plants. Patsin nyo mat, tatang. Inuisuti ko na ni Sir Jimay. No siyak da kayo, dawatan niyo ti sweldo yo. Sana mabalinti kasta, tatang. Agasam man, 8 a bulan asaan anabayadan. Makatawan mat gaya man ni tatawal do iti trabaho na isang. Wan ngam di damat it-itad ti usto a sweldo na. Kasano ba't naibagam ti kasta, ading ko? Saan pa'y anabayadan ti 8 bulan ni tatang? Upat lang nga bulan tinabayadan. Anya, saan na adinawat aya? Awan ka nung amin ti kwartada, manang. Awan. Kat no agpatpatakdardaman na iti balay da. Aya? Di mo ka din nakita dagiti materialis anay deliver iti ayanda iti kalman, ading ko. At damat gayam kwartada. Ay sigurado da ita. Agpatakderda ka di iti balay no awan kwartada? Kabaalan dati agpatakder iti balay. Ngam no apay mat adida iti ti kumpleto as sweldo ti trabahador da. Naimbaglaangan talasalaw kayo dito'y dalan, Sir Jimmy. Anda masapol mo, isang? Saludsudak ko ma. No apay adiyo pa'y naitad ti sweldo ni tatang iti 8 a bulan. Ay nawaw. Nagsaritaan min kanitatawaldo ti maipapan iti dayta abanag. Kitaan nyo ko maa. Tadiyo matluklok pun jay lakay, sir. Luklukwen. Agyaman kiti. Tanujak innala at trabahador. Awa na. Pagyamanak launay dayta. Ngam ito diyo kumamat ati husto a sweldo na. Kas na kunak itayan isang nagsaritaan mi kanitatawaldo ti maipapan iti dayta abanag. Nagwun. Ada kwarta pagpatakder yu iti balayo. Ngam apay ati yu iti ti sweldo ti trabahador yu. Ni, apit na nagdagulit ka isang. Wan tama ng gundaway kayo. Ken madlaw nga oportunista kayo. Gaputa saan nga agrekreklamo ni tatang kastan ti aramiden yu. Ay pangasim man. Di ka manaktak ta dalakad ko ita. Plano nyo, tatang. Ituloy yung latatiag trabaho iti dayjay a Jimmy. Kat di na lang arudan iti tiusto a sweldo yo. Nakisarita ak itay. Isupay ti makaungat. Jak rodam mawanak kaw. Sana ka makapanuno ti tinasayaan. Damag ko kat nagpatakderda ka no iti balay da, tatang. Kuna na mga awang kwartada. Ululbudan da kayo laang, tatang. Amuda nga min asaan kayo ang makareklamo iso akasta. Oportunista mat dagita at tao. Ay, nawaw. No siyak tida kayo. Agikat kayo pa'y laang. Urayan niyo pa'y nga itad ni Sir Jimmy ti buo nga sweldo yu, tatang. Apay kumangagbanlog kayo pa'y laang. No saan damat nga itad ti husto a sweldo yu. Nababalang aruden, maladla daw pa'y. Itaman pa'y anasapa ka arim mo, tatang. Ay, guston sa tinaibaga mi din na minsan nga daw anak kaw. No kasta, agikat kayon kas trabahador dayja a Jimmy? Wensa, sa anak-anak katurog iti rabe iti kapapanunot ko iti imbaga. Naimbag mat na amiris yu, tatang. Narigat mat no ituloy yu ti agtrabaho kat di damat itad ti sweldo yu. Uwan ka raw. Nagaduti nakita ka materialis ti balay may patpatakder itay. Da magayam kwartada. Ad lang amin agun-gundawayan da kayo, tanaanos kayo launay. Kasano nga masingir ko tinabat-bati asweldo ko anak kaw. Siya kung timapan numawaya anak, tatang. Sigurado nga ulbudan da kayon tumanan no da kayo timapan.
Ay, makapasurun da dya ala kay Waldo. Ay nawaw, anyat na pasama kaya Jimmy lakay. Dual dawan adi nagpakpakita. Apay ngay nga ta. Si Marut siguro ah. Amangan numasakit. Saan? Kino nagpigsa, di na udi ang nagsarita kami. Mapan mo kit di bisitaan iti ayanda Amangan no adamot tan rek-rek naan na. Saan? Iti anyaga po. Sayang lati oras ko. Anya? Sa dino ti papanam, Frida. Mapanak ko maiti ayanda tatawal do manang Rosa. Apay ka, day. Mapan ko kumabisitaan. Nabayag namin asaan nga imimay. Awan ti mga sikaso iti sabong amulan nila kay ko. Wano, masakit nga tama nang. Nukas na. Di mo gayam ammo? Ni, anya ti saan ko nga amo? Agikatan ni Tata Waldo iti trabaho na. Maladla daw kan kurang kanumat ti mait itad aswildo na. Anya? Kasano ko maamapasamak dayta? Kat binulan mat nga itad ni Jimmy ti sweldo na manang. Adalis ta Nakitam ka de nga inyawat nila kay mo ti swildo na. Dayta ti saan manang? Nukas na garod, imbestigaram nila kay mo. Ang mga nuululbudan na kalaang. Anya? Ngay, anyat aramidom dito ibalay isang. Apay, asan ani tatawal do ti ibaon mo? Tada kami tagsarita? Imayak, taw may ko alaan tinabatbati as sweldo ni Tatang Sir Jimmy. Apay asikat ti mangala. Ni tatawal do ti ibaon mo. Ay saan? Siya akong tiag singir. Ngamin, sigurado ak ano ni Tatang ti umay, di yun tumanan itad ti sweldo na. Mamin, ano nga ibagak ayakan ka nga dasaritaan mi ka ni tatang mo? Amok nga da saritaan niyo. Saanak kumamatan ang makibiyang. Ngam jakon malapdan ti bagik. Jak magustuhan ti kastangar aramidan niyo iti amak. Kaya niya nga rod, ti aramidam. Itad yu tinabati ang sweldo ni tatang ko. Nabayagan day jay. Saan aga putag tatal na jay tao kat gundawayan niyo matan. Oportunista kayo matlaunay no kasta. Ay, isang anadam ti panagsasaom. Siyak ti mangmangted iti sweldo ni tatang mo. Iso asyak ti agdesisyon. Ay saan? Ilaban ko ti karbangan ni tatang. Di nakalkalabanan isang. But-but ngandak ka di? Anya ti inaramid mo, Jimmy? Ay no! Anda ka mo gayaman, bakit? Dito'y ka di tinaggapan ni isang. Imay nga rod nag-iskandalo. Iti awan ka. Isumat lagayam. Isumat lagayam ako nam asaan nga imimay ni Tata Waldo. Di mo matgayam intad ti sweldo na iti mano abulan. Nagsaritaan min ti may papan iti dayta abanag. Ay no, Jimmy aya. Lakayin di tao. Lukluk kumpay laang mat. Di ka di mabutang iti kastangar aramidam Amok asaan anareklamo ni Tata Waldo. Ngam saan arason day tatapnugon dawayam. Ay nawaw. Di ka man agungot, bakit? Ay agtal na ka di tatagburburak ti darakan ka. Jak amuno nang alaam iti kastalay mo. Panagkunam ka di, kat nasaya at ti pagbanagam no adda tao abadbad da kam, Sa dino ti papanam ngay bakit? Agpasentro Mapan ko i-withdraw ti impadulin mo akwarta kanya. Ay nawaw. Ay, apay kumakit, igatang day ti materialis. Agsardeng ka man si ka, Jimmy. Apay ngamin ayaan na pudot akanayon ti ulom. No saan ka amabain iti kastangay naramid mo? Siya kastaunay tibain ko. Lakayin di tao, gundawayang pailaang man. Ay no. Okay, kanya nga ron ti aramida. Mano ti sweldo ni Tata Waldo adi mo intad? Upat abulan United ka. Anya? Upat abulan laang kat nasurok ang makatawanan nga agtrab-trabaho kan ka? Uwan. Itad konti sweldo na. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti tattao. Amangan no panunutan da ang nagtaod iti dakas ti kwarta ang mausar para iti maipat patakder abalay ta. Yaman nak, Ma'am Frida. Yaman nak ta, inted mo mulat sweldo.
Naimbagla nga damay gatang iti masapsapol, may. Pasensya kayong tata. Diyak amo asaan gayam nga inted ni Jimmy ti husto asweldo nyo. Okay lang, ma'am. Awa mo basol, maw. At damo ila kang maliit, tata. Nagtalo kaklaunay iti asawa. Saan kayo pa yan apulos a kinasarsarita may papan iti sweldo nyo? Tinapatek at inted yung mailaang, ma'am. Agyaman aklaunay ta maawatan nyo, tata. Agyaman na, tauray kasta tinaaramidan ti asawa. Kat saan kayo ang nagreklamo iti barangay hall? Narabyan ka, Jimmy. Nagadungan minti naramid ko. Di pa yung urod nalpas. Ituloy mo man ang inton bigat na. At damat sa bali at trabaho. Saan ka matulungan? Nagsakit pa yung mati bagbagik. Ay, awan ka di ti reply ti tinik sa mapurdiyayon ta ka ma. At damat ipasweldo ta kahit. Busy ka no. Ngam sigurado arason na lang dayjay. Ita, awanin ti mayat ang makipurdiyakan ka. Uray adda ipasweldo. Ano sa mga aramidan amin ah? Makapabanok. Ay, nagsakit ti bagbagay. Ay katano sama. Nasaysaya atan ti kasta tapno ammom tirigat na. Ammom tirigat apagdaldalanan dagiti trabahador mo. Ay nawaw! Di ka agbalin nga oportunista. Iti kasta, kat mayat dagiti tattao a makipurdiyakin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Nagpawit ka din sulakay. Naibus nga minon ti impawit mo idi napalabas abulan. Kanya, nagpiit pa na naibos. Ha? Kung amin, pinagbayad mi iti ospital idi nagsakit ti anak ta. Sa maysa, nangina ti magatgatang italakay. Awan mo't nga rod kwarta, ta sa anak mo't ama kapagtrabaho. Kaya tati parekot ka. Di mo amo ti mangi budget. Awan lang araw din trabaho. Gastador ka ba'y? Kaya't ko kumamit ti agtrabaho, tapno makatulong akin ka. Ay, agaplay kang aminan na. Tapos saan lang nga agurura iti maipaw-paw eter aramidan. Awan mo't nga rod mga sikaso kadagiti ubing lakay. Adda ni tatang, ngambisi mo't iti bangkag na. Agado ti rason mo. Iti pawitak to. Itong sumaron na bulan. Angam ni nanang ti pangipawitak. Ilistan dagiti masapsapol yaw. Taninanang ti mangi budget iti ipawit ko. Di mo tumot amo ti mangi budget mo. Tensyo! Mabit lang ang lakay. Ay, jakpay na ibaga dagiti kayat ko nga ibaga. Ngam inidap na mutang. Naimbag abigat mo, Marisalay. Ay, kastabot kan ka, Mari Almira. Mayati isa mo ita. Ay, siyempre, At naman ang impaw iti anak ko, gagtratrabaho iti abroad. Mapan ko alaan inton madamdama. Ni Densyo ka day, Maray. Wan, Maray. Isulaang mati anak ko, gagtrabaho iti abroad. Apay nga'y asikat ti pangipawitan na, Maray. Kat adamot ni Carmen nga asawa na. Ay karumbang laang atas siya ti inana. Anya? Sa maysa, saan nga amo ni Carmen ti agtipay? Isu asyaklatan ti mangi budget iti ipaw-paw ti anak kaw. Adayamot kasta, Maray. Gimatang ka magaya man iti gatas, kandaya per dagiti ubeng, anak kaw. Saan ko aginatang dagita tatang? Impa-deliver ti katubanga. Ay, nasayata no nasyan kang ka. Amo namit asaan ka makapagtrabaho. Ay katrumbang laang agumatang ta isumot tinang ipawitan ti asawak iti kwarta.
Anya, iso din ang ipauitan ti asawam iti kwarta ko nam. Wen tatang, jak ka nung amin amo ti mangi budget. Ay nawaw, ni katugangap ti mangigigim iti kwarta yung agasawa. Kaslayson at tatang. Anya nga road no iso ti talken mi densyo. Oh, anya ngay day ta inyagyo tatang. Prutas, para kadagiti apukok Ay na, agyaman naklaunay tatang. Agyaman nakta nakalagip kayo. Saan nga isupay agatangan mi? Hello, Dinsyo anak kaw. Oh, kumusta nanang? Naala yung tikwarta kay pawik ko. Waan anak kaw. Gimatang akmatlangan kadagiti masapsapol ti anak yaw. Impadiliber ko matlang iti ayanda Carmen. Tinagbatay, idulin ko pa'y laang. Nasayat no kasta, nanang. Di ka madanagan. Siya kung ti mangibajay, ta saan mat nga amo ti asawam ti agtipaid. Agasim nga iti manuribo agas gastusin na iti binulan. Ay, kasalugad di na mo tirigat ko dito abroad. Diyan muna siguro, nalakalang trabaho ko dito eh. Daita nga ron anak kaw. Imbis nga min nga agsapul iti pagkwartaan na. Saan tagkulkulong damay? Ay nawaw. Nagpakulay kamot iti buok, Mau Mari Almira. Ay, wala. Tapno saan tayo ba't nga agrup-rup abakay? Ay nawaw. Daytan siya magtinangusaram iti kwarta nga impaw iti anak Mau. Kinasayak laang maray. Kitain amaray. Amangan no di mo mapuputan kat maibos Mau. No bilang man. Saan abali at akwarta mat ti anak ko ti ginastos ko? Saan akwarta ti manugang ka? Anya? Agpulas ka kinday maray. Sa dino ti papananta maray? Ilibre ka marisalay. Ibagam laang no sa dino ti kayat mo apanganan tamapanta. Ay saan maray? Imbes nga ilibre nak. Itid mo kit di iti manugang Mau. Tapno isupay ngay gatang da iti masapsapul da. Adda kay magaya man tatang. Agtugaw kayo Agyaman anak kaw. Anya nga minenti ko nam ngay bagam. Kaya't ko kumati ang trabaho tatang. Tapno addamot bukod ko akwarta Apay ka ba alam? Tatang. Kaya't ko ti agaplay. Tapno mausar ko kumamot ti lisensyak Kinukas ta ti planaw. Suportaran ka anak kaw. No kasta, mayat kayo amang bantay kadagiti ubing tatang? Malaw na. Tapno makapagtrabaho ka. Hey, agdir-diretso mga minti ipaw-paw it nilakay mo iti katugangam anak kaw. No isumat piman ti kayat na, ay kat anyangay nga rood tatang. Diyak kayat ti makiap-apa para laang iti dayta a kwarta. Saan ka ba't nga nagbaw at Dinsyo anak kaw? Apay nga ay. Agawid ako, nanang. Nalpas ayat ti kontratam. Talpasan, kadya kon kaya tiyak trabaho dito, nanang. Ay nawaw, nagpartak mo si ka. 2 taon lang mati kontratak, nanang. Diya kon i-renew. Kasano nga ruday ta? Kailiw ko nga rutin ng itubing. Ay di ka kumagdardarasudos anak ko. Panunutan pa'y anaimbag, sakbay nga agdesisyon ka. Kasla di kayo mga naragsak no agawid ako. Ay, saan ba ang tanakaw? Siyempre, naragsak aklatamot Hey. Narabiyang ka may Carmine. Nag-overtime kami ngamin tatang. Sana bale, mabayadan mo ti overtime ni. Dagiti ubing ay tatang. Nakaturog dan. Nabannog dangamin ang nagayayam. Nanganda ka din tatang. Pinakan ko sakbaya naturog da. Ay huwag gayam. Udno ka di tinadamag ka. Agawid ka numutan ni Dinsyong asawam. Wen tatang, nag-text nga rod itay. Agawid tapno padasan na ti mga awir kadagiti ubing.
Planom sa ti bumalas, anak ka. Sa anak ka bumalas, tatang. Ikaklaang iti pagnakman na, tapno saan nga agruam. Kumusta kayo, Nanang? Long time no see. Nagdiretso ka man dito'y balay anak kaw. Ti asawam nga ay. Awam man lati ko na sumabat ti airport. Ada ka nung aming trabaho na. No kasta. Pagtrabaho gaya may. Apay, diwa mo? Kamamok laang. Kaano pa'y? Awam mga minadamdamag kaw. Kano, agdwa bulan san. Nagawid mo't gaya mo ni din siya, Mari Almira. Wan maray. Naa, kasla malidlid ay kamot maray. Wan garong maray. May kawat ang magayam no awanan ti may pauit a kwarta. Apay, naibos ka dahin ti kwarta nga impaw it ni Densyo iday maray. Naibos nga rudan maray. Kasano no sa pulan ni Densyo dagiti impaw-paw it na kan ka maray. Saan mo't siguro? Madamot ang trabaho ni Carmen. Isumot ang ti ang gastos, ah. Yan tangay nagawidan ni tatang, kan awan matan ti trabaho, si kamatan ti mga awir kadagiti ubing, Densyo. Katwan na. Tapno padasam mo tiyag trabaho. Ay katwan na, awan ti parikot, kabailak matag trabaho. Tibilin ko kan ka, aglaba kan agdalos ka. Saan lang aday ta? Agluto kan to iti pangrabyan tayo. Nene. Apay, nagadumot ti papaaramin mo ba kay? Kinupat lang ang mat. Bantayam dagito beng, agdalos. Agluto kan aglaba ka lang ang mat. Nene. Unang makapabanog mo dagita. Amo ka. Amo ka nagdala na kung dagita. Ita, si kamatan, tapno mapada sa mat ah. Ay, agreeing kan Densyo. Anya turasan? Day off mo ito sana ya. Wan, day off ko ita. Siyak pa'y laang ti mga sikaso kadagito ubing. Sika ti mapanagpalingke. Anya? Dumagas ka mat lang iti grocery store. Tagumatang ka iti masapsapol dagiti ubing. At titilis na ang tigatangam. Ay nawaw. Ay sos, apay nagatidug mo tayo. Ano sama? Tapno makatipid tayo iti pamasahe. Ay na ti may gatang. Awan ka din kwartam? Amumat, asyak ti mga asikaso kadagiti ubing. Kasano amaada anak iti kwarta. Diya makapagtrabaho. Agsalsalud sudak laeng mo't. Defensive ka launay mo't. Ada extra manim dita ba kahit? Ano man ang ti kwarta? Ada ko magatang. Tiinted ko nga allowance idi na palabas alawas. Naibusan? Manumalinted mo ngay. Saan nga umanay dayjay? Ay kat agtipid ka nga min ah. No saan? Agsapol ka mat iti trabahom. Tapno matulungan nakmal. Ta sino ti mga sikaso kadagiti ubing na trabaho akmay? Ay, maguray ka man. Bumalbalas ka niya. Ita, narik namon? Ammo mat sigurong tirigat na anya, Densyo. Anya ti masapul mo, Densyo anak kaw. Nanang, ala akong ti kwarta kada kayo ah. Kasapulak ngamin. Awanan na. Anya, kasanong awanay? Kat sobra mo ti pawpawit ko kada kayo. Kunayo, iduldulin nyo ti sobra. Naibusan na, tanay budget mo't nga ron amen. Unay kayo mo't nanang. Intal-talag ko pa ti swildok kada kayo. Ita, ibagayo ang naibusahin. Nangus-usaran nyo aya. No imbagak a naibusan. Awanan ti adu asao. Di mo urayan asyak ti makapungtop kang ka kunaknay. Kasapulak na ron ti kwarta taawan trabaho. Ay kadumawat kay ti asawa ma.
Adamat trabaho na. Kalpasan ti naramid ko. Awa na, sigurado nga da sakit tinagam na dayjay kanyak, nana. Naalam ka di ti kwarta kin ni nanang mo, Densyo? Awan nga raw bakit? Ay nawaw, nangip-ipanan na, kat isumat ti mga ala iti pawit mo. Awan to pa'y maigamak aswildong. Dahita nga raw. Dahita ti kamali ka pagbababawiyak. Kasano? Awan nga min ti panagtalak mo kanyak. Ti kunam siguro kat mayat ti biag ko idi awan ka. Di mo ammo dagiti rigat ko. Sa maysa, ninanang mo mang ti kalaban ko. Nasaan ko siguro nga impawit amin ka ni nanang. Ang mga dapat na ipundar ta. Ay, pasensya ka na ba kayo? Dinak man arakupon, napudot. Pakawanan na ka din. Saan na maulit? Alawanin, uston ti adu drama. Ayabam kit din dagiti ubing tamangan tayo. Kumusta kayo iti asawa, Carmine? Ay natatang, agparikutan, taginastos ti katugang at ti kwartang impaw-paw itna. Anya? Basol matlaang ni Densyo Saan nak ngamin atalken no may papan iti kwarta? Saan lang aday tatatang? No siyak ti dumawat ide, nagado asa una kanya. Unay mo day ta akatugang amon. Taginastos na gayam ti di na kwarta. Un nga rod tatang, Ay na. may samot day ta akatuganga. Sang kaibaga na nga agtipid. Ngem di namat gayam kabailan nga i-apply iti biag na. Ay, day ta tirigat na anak ka. No nagtalag kumaday ta Densyo kanya, di adda kumama ti pakakitaan na iti nagbambanugan na ita. Adan siya mo't sa inyo ang nagkinaawatan kini din siya, Mari Almira. Ay, awan garud mare. Sapsapulan na ti kwarta na. Isu nga minan ti mga aw-awer kadagiti anak da. Isu asaan ang makapagtrabaho. Ay, katitad mo nga minan ating padulin na kan ka, Maray. Ay, naday tangarod ti parikot mare. Nagastos ko ang dagiti inpaw-pawit na kwarta. Ay, unay kan, Maray. Siyang kaibagam agastadura ti manugang mo. Di na mo ti agbajay. Ngam kasla na lablabas ka magayam ngam isaw, Maray. Na, apay akas na ti panagsasaaw maray. Ambo, Mari Almira, agpada kayo kondensyaw. Adda tinagkamalyan nyo adwa. Anya kumangay, kat kwarta mat ni Densyo dayjay. Kamali ni Densyaw, tasika tinangipaw-pawitan na iti sweldo na. Kat adamat piman ni bakat na. Sika maat, imbes nga idulain, ginastos mo kitde. Ni Carmen amanugang mo ti biktima iti kinadarasudos a desisyon niya nga gina. Ay, pasensya ka, Densyo. Pasensya ka, no ginastos ko ti kwarta yung nga agasawa. Nalpasin na. Sana na may subli pa. Sapay la ko mata mapakawan nakpay anak ko. Napakawan kayo. Tauray siya, katadamot kang malik. Ni Carmen nga asawa ti biktima dito'y nanang. Isa, numabalin, dumawat kayo mo't iti pamakawan kan kwa na. Ni, may kayumat gayam nanang. Ay, imbayak, takayat ko ti dumawat iti pamakawan kan ka, Carmen. Pasensya ka, no nagbalin ka a biktima kadagiti din adarasudos a desisyon may. Si katirumbang anangigam iti kwartayo nga agasawa. Saan asyak? Ha? Nagbalinak ama nagimbubukod. Sapay la kumata mapakawan nakpay. Ikarik nga agbalbaliwak matan. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaamodelo kadagiti anak tayo. Isuro tayo kadakwada ti husto adalan. Tapno saan da amayaw awan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, ungang paiso. Nay? Nay, jay, tinobya na. Na, saan mo pa'y alam mo tinubya na? Ang kastagit din interaksyon mo. Kita ang matikawas na lakay. Nakabistida iti sleeveless. Kay, anyak ko maitalo nakabistida ito sleeveless. Yan mental kalaulay ba? Bakal! Si kagayang tinubya ti anak ko balasan ko. Naimbag man ta nakapasyal ka. Wen, Uncle. Apay nga uncle pa'y laeng. Ha? Hatang ko namlatan. Ha? Di tatanga talaga. Advance kayo manin. Ang mga mapriso tinubyak tata. Ay, wing ka di. Ay, kung kunaklaan dahil balasan ko. Mapanak pa iti kusina. Agmerinda kayo matay. Sigurado, mabisbisin kayo. Ay, natararamidam dito yung kusina, bakit? Imbes ang makiistorya ka itinubya ti anak ta. At ka dito. Apay aya nagado asal salud-sudam si katitaw. Di mo ka di makita nga glutluto aka. Siya kung tagluto. Tas si kati sumango katakwada. Ay nawaw, apay kuma. Saan ko ang kurso na daday chay a babae para iti anak ta niya? Ya, apay kuma. Napintas mo ni Yolanda. Ang bagay danto pa. Aha! Kas jay tinapintas. Ya. Nagpuskol ti make-up na. Sabay sa, jak man magustuhan ti kas jay akawis na. Hindi kas tapay lang alangan agad madlaw asa daot. Ay awanan, kaasim to ni Pipito no kwala kay. Ay na, italaing ang makitam di tao. Ngam kastaki din ti bagbagam. Nakabagtay. At subli ka ni Jasala. Ituloy yun nagsasarita. Ayaban kay tao no nakasagana ti pangaldawan tayaw. Agpakada akon, Auntie Nora. Agan-anad ka, balasang ka. Agyaman naklaunay itinaimas nga adobo nga impasango yung kanyak, Auntie. Inton maminsan tumanan. Na, adapay gayang plano na nga agsupli dito yung balay. Ay nawaw. Tanang, itulod ko ni Yolanda iti paradaan. Masapul ay nga itulod mo kat asidag mo ti paradaan. At nakaditi parikot, nanang? Ay kwa. Ay, awan may tanak ka. O sige na, agrobot kami nga roda. Agrobat kami, Auntie. Wag, agan-anad kayaw. Ay, na makaangasak matlangan itinasayaat. Ay nawaw, jak amuking ka, Nora, bakit? Nakitam laang anak kamig-up ni Yolanda. Panunutin mo din asa daw. Saan mo pa yun akayat para kinipipitong anak ta? Saan lang anay ta? Tsak matlang magustuhan ti kulor ti buok na. Saan ang natural? Kano bagay na mapiman? Ay nawaw, awan lat ibagam no di bagay na. Nagngатulaunay mo ti standard mo. No may papaniti manugang ta bakit? Sigud mate, sana mabalin a basta-basta ti maasawa ni Pipito Lakay. Jak ipalubos asadot ti maasawa na. Agsalding ka man. No kastala ka na yun. Amangan no saan ton ang makaasawa ta anak ta. Nagado di ta ang babae. Nagadungag peso. Ngam saan mo't ababalin asikat ni mangibaga. No asino ti rumbang nga ayatan ti anak ta. Adaman madlaw ko itiin ang Pipito. Anya day ta may labs. Nakitam ka di no kasanudak akikaon itay? Ano kahit masawa? From head to tumot ngamin, kun kaslalikliklikan nakpay. Ang mga no sa andak akayat para ken ka. Apay ko ma. Ninanang aya, ti makiden na kin ka.
Siyak man. Uwin ang... Amo, my loves. Kasdya lang ni nanang no damo. May ruwam kang tulakta ka di, my loves. Sapila ko maang. Kanayo ng tuti umay. Tapno agbalin kayo mo't aklos kan nana. Naimbagmag talagawid kan pipitaw. Kunak man numarabyan ka manan. Apay ka din na puto ti ulom nanang. Isu ka di dahi jay tinubiam, ah? Isulaang mo ti babae nganyam amok ka da kayo kinitata nga. Dak kayat dahi jay ayulanda aparakin ka. Naglawag asadot. Ay nawaw. Kasano ang maibagayo asadot tinubiak nanang? Kagmatlaw mo titilangana. Nagpuskol ti make-up na. Kasla naka-arte laon ay. Agsapol kalatan iti sa balay. Nakamake up lang. Panunutan yun asadot. At dati natalgid at trabaho ni Yolanda nana. Basta! Nagadua babae dita. Rayjay pailaang mat ayolanda tinapilem. Wala lang. Aduda. Ngam ni Yolanda nga rudmat ti kayat ko. Ngam itikas tangat aramidan nyo. Amangan no agbaak da taong. Rimual ka din ni nanang mo, pipito anak ka. Wanda mapan ka no tiyan ti kumari na. Apay ka din. At dalain tinapatag ni bagaking ka. Saan kami amabalin amangag na? Ta sigurado sakto manin ti pagpupudutan na no ko Anya din siya, tata? Kasto kami nalakaw. Saan akayat ni nanang mo ni Yolanda para king ka? Kasta nga rin ti ko nanakanya kitigal man, tata. Jakman amo iti dayta nga inam, anak ko. Panagkunak nasaya at mga tao ni Yolanda. Ay, nalipatak mo gayang tibayong ko. Nay, apay akas na ti panangkita yung adwa kanya, pipitaw. Lakay. Kuwa ba kay taawang ba? Nakita ti payang mo iti silad ta iti kalman Adan dyan. Apay sirip-siripin nyo nilalang tatang. Wala, tapno makasigurado tanang panay. Kasano lang, numangag na ti saritaan ta. Naibaglaan na, tanagpok kawadago si tay. Bayang mata mangag na tatang. Ay nawaw, saan ang mabalik anak ka? Sigurado agurain niya, numaamuan na ti pagsasaritaan ta. Kabutang yun ni nanang tatang. Saan ba? Naglaan kaya't nagaba kami. Lumapasabak na ita. Sigurado nga iti salaman ang tipagturuga. Madamag kuman, Marinora. Nubya ka din ni Pipitaw, tay napintas a babae akadwa na idinaminsan nga aldaw. Adaya man napinta sa kadwa na maray. Jay man naka-sleeveless kan naka-make up akadwa na idinaminsan nga aldaw. Ay na, nagseksisi ka. No day jay ti agbalin a manugang mau. Ay na, sigurado ang napipintas kan gwapo ti agbalin nga po kumaray. Anya? Ay na wow, apayakas ta ti reaksyon mau. Kaslasan kamot anaragsa. Kasjay ti napintas kan kamaray. Napo daw lang, kan napuskol ti make-up na, so akasla napintas, maray. Padasam ti umasidig kwa na, makla at ka siguradaw. Sikakit demot, maray. Saan lang aday ta, maray? Nukit kita ang tilangana. Kasla sadot. Anya. Apay, maray. Make up kan kawas ka diti pangibasaram iti sadot a tao ita. Wedding anniversary yung gayam kinitatang ito no may Sabado na. Apay kumano wedding anniversary may. Ay kat agsilibrar tayo Ay sana. Siya kung ti makamoy di kwarta mausar nanang. Ken ibagak to kin ni Yolanda katumulong agluto. Nalaing day dyan agluto kay. Anya kumatibibi ang kauno nalaing agluto tinobiam Amuyo ka din nanang. At sa restaurant na Bagyo. Sana basta-basta restaurant. Nagitilang at dati kwarta natin makaunag iti day dyan restaurant.
Dahil tatipod mo na lang. Iso nga ayaban tayong tungagluto para iti wedding anniversary yung kinitatang. Oray no, napuskul ti make up na. Nagagday jay, nanang. Wedding anniversary da nanang kentatang itong Sabado, my loves. Umay kanto tagluto ka, ha? Awan ti parikot no may papan iti dayta. Kayat kumat tapno makabanding ko ni nanang mo. Kasla adayo nga mintirik nana kanya. Win kayam. Mabaling ka di asan ka nga make up no umay ka? Apay ko ma. Sana bali ata napintas ka lang tamo. Uray awan ti make up mo. Ay na amumot amasapol anak ka make upak tunggal rumwara. Uray mamingsan laeng. Ninanang tumang kami. Apay, anyati ko na ni auntie aya. Di ka ko mamasaktan na. Yung dildilawan na kami ti make up mo. Napuskol ka na. Kan gaputan napuskol ti make up mo. Panunutan na pa yan, asadot ka. Diyak malam mo kanilanang mo. Super judgmental mo. Anya? Day talaga yan ti makagapo. Sige, siya kon ti makaam mo, Pepito. Dahil pagmanta na kaumay kayo landa balasan ka? Naibaga nga min ni Pepito nga agluto kami kano, uncle. Weng, isaw ti nagngimboluntaryo ginga. Maturog kalatan sa balay, Sa nabalay, kadamit ti bakanti asilay. Talusak no madamdam, Agyaman naklaunay, uncle. Sige, agbati kayo pa dito, Ta, mapan mi alahin ti babaw. Agdanaan ti miti kusina. Mapan kanto itayan, nakalpasan ti panaginanap. Well, uncle. Ano sampay tagbati dito balay, my loves, Sa nabalay. Si daglaang mo ti pangalaan mo ti baboy. Awan parikot no may papan iti day taabanag, Pepito. Tulungan kayon amang isagana kadagiti mailuto inton bigat, auntie. Oh, apaya kasta ti reaction nyo. Kasla naklaat kayo mata nakakita kanya. Yolanda. Da kayo mat, auntie. Sa anak laang nag-makeup. Kasla saan na kun mailasin. Ay nawaw. Napintas mo lang tagaya mo rin saan na naka-makeup. Adda ka di parikot, auntie. Ming-ming-mingan naklat-tamot akas na. Ay ikwa. Ay awan bait balasang ka. Ay tugaw ka. Tatulungan na man nga raw. Sige, auntie. Isuro yung arod no anya ti Aramida. Kumusta nga Anya timparamid ni nanang ka. Itay awan kami kinitatang. Nagadu, Pepito. Ken, okay kayo kati? Siguro. Imisamat kanyak itay. Kaya nasayahan pang garot ano kasta. Wala. Narigat mat ngamin no saan ko close ti agbalinton akatuganga. Kasta man di kahit lugan kayo landa. Amom di makibagay ti pada matao. Sa maysa, oray no kasya ni nanang. Maanong samlat ta? Kunak tumat kan kasyak ti makaam mo. Kitaam, iti saan nga agbayag, agbalin kaminton close kin ni nanang mo. Di mo matimbagbaga kanyak nga may gayam ti sunto bimanugang mo, Maray. Ay saan mo ba't kami na sinalunsod, Maray? Ay na, nagpintas lakta, Maray. Uray saan ang naka-make up. Kita nagagod. Amo na titimulong ang nagluto. Wen nga rod, Maray. Nagkamaliak. Kasano mga min, Maray. Injudge mo adagos jay tao. Naminsan laeng anakitam anaka-make up. Pinanunot mo kit din asadot. Day tangarod kat, Maray. Ay, imbaglaangan ano saan na ananggag dagit imbagbagak ide. Sana bale, nawaya pa'y mati panawon, Maray. Agbalbaliw ka nga minun, tamang ano inton sumaruno. Maupa yun ti manugang mo kuma. Ay awanan kaasin ni Pepito.
ginanaka pa'y matayo landa. Sana balay, tadamat dagiti kukumarek at tumulong ang mga sikaso kadagiti bisita. Okay lang ang kanyak, Auntie Nora. Ay nawaw, saan nga okay kanyak? Umay ka man kitday, taggidan taamangan. Ha? Di kunak, isardeng mo pa'y laang tar aramidam, taggidan taman amangan. Kandam no makapag-istorya tamatin ah. Mabiit lang nga rod, Auntie. Taagbuguak pa'y. Magawaam, sumurot ka kanya kay Jairwar, tamangalaak iti kananta. Agpakada akon, Auntie. Ay, mabit laang, Yolanda. Apay ka di. Kaano nga min ngagkalay sa kayo kanipipitaw? Saan mi pa'y nagsarita, Auntie, may papanitiday taabanag, Auntie? Panagkunakit. Nakasagana kayo matan. Kanya man tibagbagayo tinubyak. Ah? Ay, salsalud-sudat lang. No kaano ngagkalay sa kayaw. Tapno oray dito yan balayan ngagnaag. Anya? No saanin ang masapol nga itultunod mo ija balayda. Ay nawaw. Dumting tulad tayo na nanang. Nayunan mila ang turnong me. Among titaw, nagagat magayam ni Yolanda. Kan saan ang aday talakay. Napintas lata uray saan ang naka-make up. Ita, ang bumabang. Wen, ay nawaw. Siyak nga rin timabain kan kwa nalakay. Ay nawaw. Normal lang day tabagay. Kinintun maminsan. Di ka ngamin agbalen a judgmental. Di ka agpakalaeng. Naimbaglaan niya, tanaalos ni Yolanda. No sa bali at tao, tinagaramida mitigas jay. Amangan no nakangagkan. Wen, lakay. Saanan ang maulit? Rumbaglaan, bakit? Tano maulit pa talaga ang makangag kamot kanyak. Saan tayo kumanga agbalin a judgmental? No saan tayo pa'y nga amo, ti husto a kinatao ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.